Tá súlagum go si bh ré gaiir a dhéanamh, mar tá roiinte na duine eile anna Greannmhaire. Agus na teachtain seo, thumáin am ar TG Cathair, nó gar go leor dó, agus chuir sin rud a gaoine dom. An gaoineamh nuair a bhíodh TG Cathair mar an tain sáis pornograffiacht a bhí a gaoin. Yeah, is cuiling ar fad an lá sin. Agus bheith a fanacht ar le film ar an oine, le pláis, nuair a dhéigin. Agus bheith a xion, ag éisteach le Frankish a fa úrga le. Gan mór an éiscint, díreach le cíach a éiscint ag an dearra. Well, hosig mé ag siúl amach le Colleen ó Frank Tomalín ó hin. Agus tá sé an spéisiúil, mar anois, bíam ag Sion ar fa úrga le ag éisteach le Frankis. Gan mór an éiscint, díreach le cíach a éiscint ag an dearra. Ach, níl amid a siúl amach a hile, scaramar, agus tá sé an a bhrónach, dí, an Colleen Bucht.